Bekkunore juju ar pattor doro ar ekko nuo video. Te ibe olode binary option Quotex-ot aide. Te video bo olode mui mane part 1, part 2, part 3, part 4 psychology gurinei mui trade long. Te part 5, ibe olode part 5 trade-to de. Trading mane binary trade lom aide. Te mor balance account-odi 7488 tenga. Te mui 21 day si mane part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, 21 day gurinei iye gurim. Te mui hingiri trade long, te igun mui 7488 tenga agonne sigun mui hingiri grow gorong, hingiri hi sibeni bekkani tumi 21 dino bidire digiba hodok tenga grow oi, hodok tenga hi. Te video bo gom lagile like guri diba, share guri diba, comment guriba, ar jodi gom no lagede oi dislike mari diba de. Te iyottun mui trade lom aro. Iyottun mui ekko trade degongotte up trade, up trade dekkong iyede. Te dega jok win oi na no joi. Te martingale use gurim, jodi win no oide oi, 150 dollar trade, 150 dollar mane iye gocchong, trade long nede 150 dollar guri. Te iyottun up trade loyonge karonan olode ekko, thik age. Reason an, reason tai, reason no thele trading lo no pare. Te last-edi se tago, edekken guri trade oi. Psychology an bojei dim. Karon candlestick-ko huddur toledi ecche, but uptrend hitte liyong, sini bojei dim. Te sob somoi mone guriba de hi idikken ar idikken trade lole, idikken judi green candle, idikken guri green candle oide ar idikken guri green candle oide, besiribak, besiribak mane 90% iye ejede, ekko green candle ejede de, green candle ejede. Te iyot mui je uptrend lom, dibe trade loyong. Te iyot mui green candle, besiribak green candle ejede de. Te senotte mui iyot uptrend loyong. Te last-edi se tago, besiribak iyot green candle ejede de. Ibe ekko pattern-o duri pariba ba iye duri pariba, idikken guri judi market-ot tumi degode, idikken guri degode oi. Prothom-o judi no ejede, second-o eje. Mane mui jiddur mane 5 bojor, 3 bojor jiddur experience gocchong, mane edekken gurinei ele ekko green candle iyot eje, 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 bujo? Bujila do? Te poredi sin ibe judi win oi de next trade-to mui martingale lom. Te martingale onujai mane trade-to win ong udi ade. Te thik age, mor ibe je win age. Te green candle oye, ibe hintu green candle oye de. Sigon guri red dede, but ibet green candle side. Igun doji igun green-o duri no pacche, red-o duri no pacche, but ibe green candle hette bili. Tumi open-an oye de no degor, sudu open-an oye. Te iyot ar mui trade no lom ar. Te iyot ekko trade or, mui up trade, up trade lomme. Mui iyot up trade loyonge je. Ekko, sorry, mistake oye. Ekkana iye oye gotte. Iyottun up trend ibe green candle obo side. Last-edi se obo green candle obo. Judi red candle oi de, next green candle dim je. Hette bili yo green candle obo, mui icche ebarot mane trade-tun mui sob somoi degongotte. Ening guri ekko line dile, te se line-ot judi tinno candle tani oi, te se poredi ekkete iye bo green candle oi de. Egele degongotte mui seni gurinei. Te mor target obode 8400 tenga moton de, 8400. Te beppun long ebot age. Dibe candle, red candle, green candle, accha. Iyot ekko trade lobar sombhabona ejer. Ei dibe milinei. Ei dibe milinei. Ibe judi red candle odi oi. Ek, ek. Te ibe judi next candle judi green oi de oi, mui iyottun trade lom de. Mui ibe mark guri gurattong. Ibe bek patte nejang. USD ARS. Green, green, red, red, red. Iyot ekko, ekko, dibe, tinno, green. Iyottun. Iyot mui trade loyong, up trend. Oh, iyot parapang trade lobar elong. Green, green. Na, iyot ekko trade lom. Mor logic-kan no mile. But iyot logic-kan mile, mui jette up trend loyong. AUR GBP. Iyot mui trade loi parong noi song. Doji candle pocche. Iyot logic-kan do green candle obar logic-kan dega jok hi gore. Red candle obode parapang. Ei sokke hissu no obo. Mui next day mui uptrend lom. Dibe red-to ekkottun dore, ittun dore ibe ekko, dibe, tinno, serbo, paccho. Dibe thik ode ulda oye gode, ittun ekko green, green thik age. Iyot win no ole mui down trade lom de. Bana mui invest barei dong. Serbo paccho. Invest barei dong. Dega jok hi gore. Te age ibe win no obo, win no ole hissu no obo. Mui no dorang, hitte bili no dorang, mor ekka tenga balance-o agon. Judi jibe dorai sibe, ibe judi dorei dong mui trade-o no lulungon, hitte bili edukkun tenga mui trade-o no lulungon, dorei dong, no dorang hitte trade luyong. Ei candle-o poredi te green candle ele parede. Mui je, ei candle-ot poredi green candle lom. Ebo last mattat ei siyen gorede. Thik age. Win oye. Ekko green candle ele pare ekkan win ong age. Sorry, no win, trade no lom ar. Mor target already fulfill oi jeyegoi. Te ai ekko trade long mui psychology dong siyot, se iyot, real market-ot psychology an dong. Iyot degotte hi red green, red green doreder, dorang, dorar. Iyot green candle ele ittun duri suru red, red, green, green, red, red. Te green red oye, green oye. Te iyot green age, iyot red ebar sombhabona. Te iyot te ai. Iyot next trade mui next trade ibe dibe loi judi iye gorongor red, green, green, red, red, green, green. Thik age. Doji candle ole, ei doji candle an ekkena risk pang udide. Isoge mui je mui up trade lom. Mui up trade liyong, hitte liyong, sinone bujei dim. Red green, red green mui dorer, te but iyot ekkan psychology dong tomare. Ittun duri, ei moddettun duri doro, adar adar. Te edare ede mille, ede loi ede mille, te ede loi ede mille. Te red mane green oye, but iyot green age, jemon iyot red ebo sombhabona. Hissu no obo, red ele next trade to mui iyot je dim, up trend dim ide. Dega jok hi gore. Judi dega jok hi gore. Edikken guri trade longe mui. Aro age aro pattern agon, pattern agon, begun lok pattern agon aro. Te age mui iyot loss oye. Di tinno trade dong mui. Resistance no age. Te ei pattern no solle, pattern no bangibar somoy ecche. Ei red to iyot, ei red to iyot, ei green no agede noi. Ei green no, ei green no, ei red to green oi jebogoi. Te ei green no red oi jebogoi, next candle red oi jebogoi dide. Te iyot ekkan horizontal line, horizontal line. Ibe oinei ole mui close gurim. Mor target-tan complete oi jeyegoi already. Ibe oinei ole mui close gurim. Te bekkunore juju ar patturu turu janeinei mui video bo thum guri dim iyedi. Te edokken guri trading sigiba, knowledge loba. Degela do mor bego batte loss oyon, hintu mui hobor pange mui bej guri trade lole jodi lagator trade longe mui loss ong. Te se mor ekkan habit oi jeyegoi. Mor habit-tan mui pele nw parongor ikkunu jajjulo. Sette bile mui habit oi jeyegoi, mui jen mui nw dorang, habit-tan mui pelem atte atte pelem, nw pelem nw pelem. But ikkunu se habit-tan pele nw parongor. Te senette mui lagator guri iyot ini lagator guri trade lo peyong. Te senette sedokken guri loss oye. Te but mui iyen recover gocchongoi de. Te tumiyo parile habit-tani tumi prothomottuttun duri jingi sigiba, e singine o trading guri pariba de. Te 8950 tenga oye, thik age, bekkunore juju patturu turu janeinei mui video bo iyot thum guri dongor.